Imagina la inmensidad infinita del espacio, silenciosa e insondable. Un lugar de creación, donde nacen las estrellas y donde los mundos emergen del polvo y del fuego. En este vacío, mucho antes de la aparición de la vida, se sembraron las semillas de un pequeño planeta rocoso. Esta es la historia de Mercurio, el planeta más cercano al Sol. Hace miles de millones de años, nuestra estrella aún era joven. Una esfera incandescente de energía, rodeada por un disco turbulento de gas y polvo. En esta cuna cósmica, las partículas comenzaron a danzar, atraídas unas hacia otras por la gravedad. Colisionaron, se agruparon y crecieron, formando los primeros fragmentos de un mundo en formación. Cerca del Sol, donde el calor era más intenso, los elementos pesados como el hierro y el níquel se acumularon. Poco a poco, estos materiales se condensaron en un núcleo masivo, el corazón de un planeta naciente. En este caos primitivo, el joven astro era una bola de roca y metal en fusión, constantemente golpeado por los restos del joven sistema solar. Durante siglos, las colisiones con asteroides y cometas moldearon su superficie, dejando cráteres visibles hasta hoy. Cada impacto aportaba nuevos materiales, enriqueciendo su corteza en formación. Luego, su núcleo denso comenzó a enfriarse lentamente, dotando a este pequeño mundo de una densidad extraordinaria. El tumulto de las primeras eras se fue apaciguando poco a poco. La superficie se solidificó, marcada por abruptos acantilados y escarpadas crestas. Una atmósfera tenue, inestable y efímera, fue arrastrada por los vientos solares. Sin una capa gaseosa protectora, el planeta quedó expuesto al vacío del espacio. Su proximidad al Sol y su tamaño modesto le impidieron retener una atmósfera densa, dando lugar a contrastes extremos, un calor abrasador en la cara expuesta y un frío glacial en la sombra. Hoy en día, este mundo sigue su órbita alrededor del Sol, el más cercano a nuestra estrella. Su superficie es como un libro de historia, testigo del pasado. Vastas llanuras se extienden entre acantilados escarpados, moldeados por el enfriamiento de la corteza. Innumerables cráteres recuerdan una juventud turbulenta, huellas de las fuerzas cósmicas que forjaron este astro. Imagínate ahora flotando sobre este antiguo paisaje, suspendido sobre este relieve fracturado, bañado por la luz cegadora del Sol. Sientes un silencio absoluto. El único sonido que te acompaña es el ritmo pausado de tu respiración. Un lado de tu cuerpo es acariciado por un calor sofocante, mientras que el otro permanece sumido en una sombra helada, un equilibrio frágil entre dos extremos. A medida que la rotación del planeta avanza, se despliega un espectáculo fascinante de luz y sombra. Los días y las noches duran casi 59 días terrestres. El Sol, gigantesco en el cielo, sigue un lento movimiento, iluminando progresivamente la superficie accidentada. Inunda de luz abrasadora los cráteres más profundos, mientras que otros permanecen sumidos en una oscuridad eterna. Te dejas llevar por este ritmo milenario, atrapado en la danza intemporal del universo. En lo más profundo de este mundo, su núcleo denso aún emite un débil calor, un eco de la colosal energía que, en otro tiempo, lo vio nacer entre las llamas del joven sistema solar. Arriba, el Sol brilla incansablemente, fuente de luz y vida, manteniendo a este planeta en la órbita precisa de su trayectoria. Flotando sobre esta tierra árida y resistente, sientes un vínculo profundo con su historia. Marcada por impactos, moldeada por temperaturas extremas, encarna la persistencia. Durante miles de millones de años, este paisaje áspero ha permanecido inmutable, testigo silencioso del paso de los tiempos. En esta calma absoluta, un mensaje persiste. Incluso en la inmensidad del cosmos, el orden, el equilibrio y la belleza siempre encuentran su lugar. Deja que tus pensamientos vaguen, como las partículas de polvo que alguna vez dieron origen a este mundo. Siente el calor de los rayos solares y la inmensidad silenciosa del espacio, mientras te entregas a una profunda serenidad. Inspira la intemporalidad del cosmos y, con cada aliento, deja que se desvanezca el bullicio del día a día. El planeta más pequeño del sistema solar sigue su trayectoria, al igual que tú te deslizas suavemente hacia el descanso. Su órbita elíptica a veces lo acerca al Sol y luego lo aleja de nuevo. Este ciclo de luz y sombra se repite sin cesar, pero desde su superficie,
El astro del día no sigue una línea recta. Su movimiento en el cielo traza extrañas curvas, una danza dictada por la gravedad y la rotación peculiar del planeta. Este fenómeno, debido a una compleja interacción con el Sol, es conocido como resonancia spin-órbita. Imagínate de pie sobre esta Tierra hostil, alzando la vista al cielo. El Sol aparece 3 veces más grande que en la Tierra, proyectando una luz tan intensa que resulta cegadora. Bajo tus pies, un suelo árido y agrietado, cubierto por un fino polvo, vestigio de innumerables impactos a lo largo de los siglos. Aquí, ningún viento levanta estas partículas, ninguna atmósfera amplifica el más mínimo sonido. Solo reina un silencio absoluto, una calma jamás perturbada. Cuando el sol desaparece en el horizonte, la temperatura cae bruscamente hasta profundidades gélidas. Sin una atmósfera que retenga el calor, la superficie pierde todo su calor residual en apenas unas horas. Pero mientras el frío se torna implacable, un espectáculo sobrecogedor se despliega en el cielo. Las estrellas brillan con una claridad inigualable, sus rayos intactos, sin filtrar por una envoltura gaseosa. La bóveda celeste se convierte en un mapa resplandeciente, testimonio de los innumerables mundos que, como este, siguen silenciosamente su propio baile cósmico. El paisaje cuenta una historia antigua. La inmensa cuenca de Caloris, uno de los cráteres de impacto más grandes del sistema solar, se extiende a lo largo de 1500 kilómetros. Esta monumental cicatriz, formada hace miles de millones de años por una colisión titánica, está rodeada de cadenas montañosas y llanuras que alguna vez fueron mares de lava. Es un testimonio congelado de aquellas épocas tumultuosas, cuando las violentas colisiones aún moldeaban los jóvenes planetas. Más allá de los cráteres, vastas extensiones desérticas se prolongan hasta el horizonte, atravesadas por acantilados abruptos y fracturas tectónicas. Estas espectaculares formaciones son el resultado del lento enfriamiento del núcleo, que hizo que el planeta se encogiera y rompiera su corteza, creando imponentes muros rocosos. Algunas de estas estructuras se extienden por cientos de kilómetros, erguidas como las murallas de un mundo antiguo. En las profundidades, una parte del núcleo aún permanece en fusión, generando un débil campo magnético, vestigio de un pasado en el que la actividad interna era mucho más intensa. Casi imperceptible, pero aún presente, es un eco lejano de las colosales fuerzas que una vez dieron forma a este mundo. Lentamente, el sol reaparece en el horizonte. Sus rayos acarician la superficie helada, devolviendo gradualmente el calor tras la larga noche gélida. El ciclo se reinicia, un ritmo inmutable repetido durante miles de millones de años. Con una rotación tan lenta, un solo día en este mundo dura más que un año entero. Estas prolongadas alternancias de luz y oscuridad definen su esencia, un equilibrio frágil entre calor y frío, entre movimiento e inmovilidad. Déjate llevar, flotando sobre este paisaje tormentoso, envuelto en una profunda serenidad. La historia de este mundo es la historia de la resistencia, un lugar que, a lo largo de eones inimaginables, ha soportado los extremos del calor y el frío, de la luz y la sombra. Su proximidad al sol lo ha moldeado en un reino de extremos, y sin embargo, en esta rudeza mineral, reside una belleza singular. Déjate derivar, mecido por el ritmo silencioso de su órbita. La luz solar centellea sobre el suelo rocoso, proyectando juegos de sombras en movimiento sobre cráteres, acantilados y llanuras. Cada relieve da testimonio de las fuerzas de la naturaleza, un vestigio del pasado, una marca de la fuerza silenciosa de un mundo que ha atravesado las edades. Respira lentamente, impregnándote de esta visión. Inspira la inmensidad del cosmos y, con cada exhalación, libera tus pensamientos. Siente la ligera atracción bajo tus pies, la cálida caricia del sol sobre tu piel. El silencio de este planeta se convierte en el tuyo, su tranquilidad se arraiga en ti. Mientras el sol asciende, el suelo comienza a estremecerse. Las rocas, congeladas por el frío nocturno, se dilatan bajo el calor implacable del día, agrietándose bajo la presión del ciclo eterno. En la cara iluminada, la temperatura supera los 400 grados, mientras que en la otra mitad del planeta, el frío gélido de la noche aún persiste. Este equilibrio de extremos define la verdadera naturaleza de este mundo, una dualidad atrapada en el tiempo.
Imagínate deslizándote sobre esta superficie fracturada, bordeando acantilados y cráteres. De repente, descubres una formación intrigante. Las Hollows, misteriosas depresiones dispersas por el terreno. Sus reflejos brillantes contrastan con el suelo oscuro y rocoso, creando pequeñas islas de luz en medio del paisaje mineral. Estas estructuras enigmáticas, probablemente originadas por la evaporación de materiales volátiles bajo el efecto del intenso calor solar, son únicas, ofreciendo un espectáculo fascinante a la vista. Mientras sigues tu travesía por el vacío, una fuerza invisible pero esencial se revela: el tenue campo magnético que envuelve a este planeta. Líneas de fuerza imperceptibles recorren el espacio, vestigios de la actividad de un núcleo aún parcialmente fundido. Aunque débil, este campo interactúa con el viento solar, un flujo constante de partículas cargadas emanando del Sol. Cuando entran en contacto con la superficie, a veces generan un destello fugaz, un resplandor espectral, casi irreal, en el absoluto silencio del universo. Ganas altura y el horizonte se curva ante tus ojos. La vasta extensión rocosa se despliega en todas direcciones, inundada de una luz cruda. Este mundo ha visto nacer y evolucionar al sistema solar. Cada cráter, cada pared escarpada, cada valle sumido en la sombra da testimonio de la infinita paciencia del tiempo y de la persistencia silenciosa del universo. Imagina el Sol, hace miles de millones de años, aún joven y ardiendo con intensidad. En aquel entonces, este planeta era un océano de lava, flotando en su cercanía, envuelto en el caos ardiente del joven sistema solar. Poco a poco, la superficie se solidificó, se quebró, fue esculpida por impactos y enfriamiento, creando el paisaje que observas hoy. El Sol ha envejecido desde entonces, su brillo se ha suavizado, pero su influencia sigue intacta, uniendo para siempre a este mundo con su órbita. Lentamente, el Sol comienza su descenso. La luz se suaviza, proyectando sombras alargadas sobre el accidentado relieve. El calor acumulado durante el día escapa rápidamente al espacio, y pronto, el frío se instala con una brutalidad implacable. Una a una, las estrellas comienzan a aparecer, sus luces inmutables perforando la creciente oscuridad. El planeta apenas refleja esta luz. Un susurro en la infinitud. Aquí, tomas conciencia del ritmo inmutable de este astro. Lentamente, insensible al paso de las épocas, continúa su ciclo en un silencio absoluto. Tu respiración se sincroniza con este movimiento, calma y constante, como si flotaras en órbita, guiado por la suave atracción de un cuerpo celeste distante. El Sol desaparece detrás del horizonte, sumiendo la superficie en una noche gélida. Las temperaturas caen hasta menos 180 grados, el suelo se contrae, se agrieta bajo la presión del frío extremo. No hay viento, no hay sonido, solo una extensión petrificada en el instante. Sobre ti, el cielo se revela con una claridad inigualable. Sin una atmósfera que difumine la luz, cada estrella brilla con una nitidez absoluta, esculpida en el tejido mismo del espacio. La Vía Láctea se extiende como un vasto río de luz, un recordatorio de la inmensidad cósmica y del lugar de este mundo dentro de la galaxia. Continúas tu viaje, deslizándote sobre los abruptos acantilados de la cuenca Caloris. Sus crestas escarpadas se elevan como olas petrificadas, vestigios de un impacto titánico que, hace miles de millones de años, sacudió todo el planeta. La violencia de la colisión propagó ondas de choque hasta el lado opuesto del globo, creando allí un terreno caótico. Estas cicatrices imborrables atestiguan la potencia de las fuerzas que modelaron el universo primitivo. Más adelante, el paisaje se transforma. Surgen antiguas llanuras volcánicas, negras y lisas, congeladas como un mar de roca. Profundas fallas las atraviesan, testigos de una época en la que el planeta aún estaba activo. Esparcidos en estas extensiones, innumerables cráteres cuentan la historia de colisiones sucesivas con cuerpos celestes errantes. Cada impacto marca una etapa en el largo viaje de este mundo. Cada sombra proyectada por un relieve es una huella del movimiento perpetuo del cosmos. De nuevo, tu mirada se ve atraída por los inmensos acantilados, los misteriosos escarpes lobulados. Como pliegues profundos, recorren la superficie, formados por la lenta contracción del núcleo durante millones de años.
Algunas de estas estructuras se extienden cientos de kilómetros, elevándose varios kilómetros de altura. Testigos silenciosos de una época pasada, congelados, inamovibles. Mientras sigues ganando altitud, un movimiento casi imperceptible capta tu atención. El leve bamboleo de la órbita. Esta precesión, durante mucho tiempo un enigma, solo fue explicada con la teoría de la relatividad general de Einstein. Un efecto sutil, consecuencia de la inmensa gravedad solar, que deforma el espacio y el tiempo. Este pequeño mundo, aparentemente insignificante, jugó un papel clave en el descubrimiento de estas leyes ocultas del universo. Aquí, en este lugar antiguo, la noción de tiempo se desvanece. Un día dura 176 días terrestres, mientras que su año cuenta solo con 88. En el cielo, el sol traza extraños bucles, siguiendo un ritmo lento e hipnótico. Te dejas llevar por esta cadencia regular. Tu respiración se acompasa, calma y profunda, como el latido silencioso de un astro inmutable. La noche se intensifica y, con ella, el frío se vuelve absoluto. Sin embargo, el resplandor brillante de las estrellas calienta el espíritu. Cada punto luminoso recuerda la inmensidad del cosmos y los innumerables mundos que se deslizan silenciosamente a través del espacio. Sientes un vínculo invisible con estos destinos lejanos, una pertenencia a este vasto océano de luz y tinieblas. Mientras flotas en este vacío infinito, un resplandor pálido se insinúa en el horizonte. Un suave brillo se propaga, disipando poco a poco la oscuridad. Las sombras se desvanecen y la piedra, inmóvil en la noche, despierta bajo los primeros rayos del sol. El ciclo comienza de nuevo. Una alternancia eterna de luz y sombra, esculpiendo este planeta desde hace miles de millones de años. Déjate llevar por este ritmo inmutable, por la atracción silenciosa de este mundo y la armonía de su órbita. Su silencio se convierte en el tuyo, y la infinitud del espacio se refleja en ti. En este instante, formas parte del cosmos, en resonancia con su danza ancestral. El sol se eleva lentamente, bañando el accidentado relieve con una luz dorada. Los cráteres, aún ocultos en la sombra, comienzan a revelar poco a poco sus contornos, sus paredes abruptas, sus picos centrales, esculpidos por antiguos impactos titánicos. Cada rayo que roza la superficie parece despertar la historia de esta tierra, susurrando los secretos de un mundo congelado en el tiempo. El calor regresa, y el suelo empieza a dilatarse. Bajo la radiación implacable del sol, la roca se agrieta, los paisajes vuelven a transformarse. La cara iluminada se convierte en un horno abrasador, mientras que la otra permanece sumida en un frío cortante. Un contraste perpetuo, un equilibrio perfecto entre dos extremos que define la esencia misma de este planeta. Sobrevolando un cráter más reciente, reconocible por sus contornos nítidos y sus eyecciones aún visibles, percibes la diferencia de escala temporal. Aquí, joven puede significar 1.000.000 de años, una simple fracción en la eternidad cósmica. En este mundo antiguo, cada instante se estira a lo largo de milenios, y cada relieve lleva la huella de lo inmutable. Observando con más atención, vuelves a notar esas misteriosas halos, dispersas como manchas luminosas sobre el suelo oscuro. Sus superficies lisas y reflectantes contrastan con el entorno accidentado. Se cree que resultan de la evaporación de materiales volátiles bajo la intensa radiación solar. Brillan como gemas perdidas en la corteza rocosa, vestigios de un proceso aún no comprendido del todo. En el horizonte, nuevas colinas escarpadas se alzan, inmensos acantilados que desgarran el paisaje. Entre las estructuras más impresionantes de este mundo, dan testimonio del lento enfriamiento del núcleo que provocó la contracción de la corteza y la aparición de estas fracturas colosales. Se elevan como la columna vertebral de un gigante dormido, huellas imborrables de las fuerzas descomunales que moldearon este planeta. Al ascender aún más, abarcas este mundo con una sola mirada. Pequeño, apenas más grande que la Luna, pero con una densidad inusual, consecuencia de su núcleo metálico masivo. Casi imperceptiblemente, siente su atracción tenue, su peso discreto dentro del sistema solar, siempre encadenado a su estrella. Su destino está ligado al Sol, expuesto sin descanso a su luz, moldeado por sus vientos y su energía constante. Incluso su órbita es única,
en resonancia 3,2 con el Sol, completa 3 rotaciones por cada 2 órbitas completas. Aquí, un amanecer dura un año entero, una lenta respiración celeste. La luz avanza con una solemnidad infinita sobre la superficie, y te dejas llevar por esta pulsación, ralentizando tus pensamientos para seguir su ritmo. Ahora derivas dentro de la fina exosfera, una envoltura frágil de partículas dispersas. Átomos de sodio y potasio flotan, expulsados desde la superficie por el viento solar y los micrometeoritos. Forman un halo apenas perceptible, un soplo etéreo más que una verdadera atmósfera. Este mundo no respira, apenas exhala, en un intercambio silencioso con el infinito del espacio. Sobre ti, el Sol reina como un amo absoluto. Su resplandor es tan intenso que parece atravesar la estructura misma del vacío. Su colosal gravedad mantiene a este pequeño mundo en equilibrio, mientras su radiación esculpe y transforma la superficie. Y, sin embargo, este lugar permanece inmutable, resistente, estoico, un bailarín silencioso que sigue su órbita impasible. El Sol comienza su descenso. Sus sombras se alargan de nuevo, envolviendo gradualmente el suelo en tinieblas. La rotación es tan lenta que el crepúsculo parece durar una eternidad, una transición suave e imperceptible, una lenta deriva del día hacia la noche. Poco a poco, las estrellas reaparecen, proyectando su luz ancestral sobre este paisaje petrificado. Te sumerges en este ritmo cósmico, en esta oscilación entre luz y oscuridad. La trayectoria de este planeta encarna la permanencia del universo, la prueba de que, incluso en el torbellino de los tiempos, algunas cosas perduran. En esta tranquilidad absoluta, sientes una paz profunda, una conexión con la historia silenciosa de este mundo. A medida que la noche cae, la superficie parece sumirse en un profundo sueño. Un paisaje sin viento, sin clima, sin movimiento. Las sombras se espesan, acumulándose en los cráteres y valles, mientras el frío penetrante invade la roca. El suelo se contrae, se agrieta bajo la presión del hielo, pero ningún sonido interrumpe el eterno silencio del vacío. Alto en el cielo, un destello casi imperceptible brilla sobre la oscuridad. La exosfera frágil emite un resplandor débil, formada por átomos errantes, arrancados por el Sol. Una respiración fantasmal, un susurro imperceptible hacia el universo. Como si este mundo, a pesar de su silencio, aún intercambiara secretos con el cosmos, compartiendo sus misterios con lo infinito. Deslizas nuevamente sobre la inmensa cuenca Caloris, cuya verdadera magnitud es difícil de captar desde esta altitud. Esta cicatriz ancestral da testimonio de fuerzas inimaginables, de un instante único que transformó para siempre la superficie del planeta. Alrededor del cráter, el suelo fracturado se extiende en ondas petrificadas, vestigios de la energía titánica liberada en el impacto. Un monumento geológico de una época en la que el sistema solar aún era joven y caótico. Más allá de la cuenca, vastas llanuras se extienden, lisas y pacíficas en comparación con los terrenos accidentados de los cráteres. Alguna vez, estas regiones fueron mares de lava en fusión, fluyendo a través de un mundo aún activo, cuando su interior estaba recorrido por roca líquida. La lava se filtró en las depresiones, rellenó las fallas y dejó tras de sí estas extensas llanuras basálticas solidificadas. Hoy, estas planicies enfriadas reflejan débilmente la luz lejana de las estrellas, sus superficies oscuras brillando suavemente bajo el frío de la noche. La rotación es tan lenta que parece imperceptible, como si el planeta mismo hiciera una pausa, suspendido en el tiempo, narrando silenciosamente su historia. Aquí, el tiempo no se mide en horas o minutos, sino en la inexorable progresión de su órbita alrededor del Sol. Sientes como tu propio ritmo se sincroniza con esta cadencia cósmica, tus pensamientos se aquietan, liberándose del tumulto del mundo. La noche se espesa mientras sobrevuelas una de las misteriosas regiones polares. Aunque la mayor parte de este planeta parece hostil y estéril, los profundos cráteres de los polos ocultan un secreto fascinante. Depósitos de hielo de agua, preservados en una oscuridad eterna. Jamás expuesto al calor solar, este hielo ha permanecido allí durante miles de millones de años, como una cápsula del tiempo que guarda vestigios de las primeras épocas del sistema solar. Bajo tu mirada, estas superficies heladas brillan tenuemente,
recordando que incluso en los entornos más inhóspitos, el universo puede albergar rastros inesperados. Ganas altitud y contemplas el planeta en su totalidad, pequeño, denso, antiguo. Su superficie, marcada por una miríada de cráteres y fallas, da testimonio de su resistencia. Un mundo que ha sobrevivido a los extremos, al calor y al frío, a la luz y la sombra, a lo largo de eones. La luz solar roza sus contornos, dibujando una aureola dorada, una firma de fortaleza y quietud. Te dejas llevar por este instante, inmerso en la estabilidad inquebrantable de este planeta. Su tranquilidad se convierte en la tuya, su intemporalidad se imprime en ti. Su lenta rotación y su órbita constante recuerdan que el tiempo no necesita ser apresurado, que fluye con constancia, siguiendo su propio ritmo sereno. Las estrellas parecen más cercanas que nunca. Sus luces inmutables perforan la oscuridad, mientras la Vía Láctea se extiende como un río de estrellas, un lazo resplandeciente entre los mundos del sistema solar. Sientes tu lugar en esta inmensidad, un fragmento ínfimo pero esencial de esta vasta historia cósmica. El regreso del sol se acerca. Sus primeros rayos acarician los paisajes helados, disipando la sombra. La roca vuelve a calentarse, se expande con el aumento de la temperatura, y el ciclo eterno comienza de nuevo. Nada lo altera. Este mundo atraviesa las edades sin fallar, un símbolo inmóvil en el corazón del cambio perpetuo. Inhalas profundamente y te dejas guiar por este ritmo. El equilibrio perfecto entre luz y tinieblas, la estabilidad de su órbita, todo esto te arrastra a un estado de calma profunda. Eres testigo de una historia sin fin, la de un mundo inmóvil frente a las mareas del tiempo. Las primeras luces del día revelan de nuevo el rostro antiguo del planeta. Los cráteres, valles y acantilados emergen lentamente de la sombra, sus contornos nítidos y precisos bajo el resplandor sin filtrar del sol. El suelo se calienta tras la inmovilidad gélida de la noche, los intensos contrastes entre luz y oscuridad reanudan su danza silenciosa. El sol, inmenso e imponente visto desde aquí, domina el cielo, sumergiendo el terreno accidentado bajo un torrente de luz dorada. Debido a la lenta rotación, sus rayos avanzan con solemnidad, rozando cada relieve, revelando poco a poco los detalles ocultos en la penumbra. Sigues este movimiento, dejándote mecer por este avance pausado, permitiendo que tu mente se serene a medida que la luz se extiende. El día avanza y el calor se instala de golpe. La superficie se convierte en un horno abrasador, transformando este paisaje en un desierto incandescente. Y sin embargo, incluso bajo este calor extremo, el silencio permanece. No hay sonidos, no hay vientos, no hay agitación, solo una paz absoluta reina en este mundo inmóvil. Debajo de ti, notas el centelleo del sol sobre los enigmáticos halos. Estas extrañas depresiones, esparcidas a lo largo de la superficie oscura, reflejan la luz como fragmentos de cristal. Su origen sigue siendo un misterio, probablemente el resultado de la evaporación de materiales volátiles, expulsados por la intensa radiación solar. Como si el planeta mismo luchara en silencio contra el dominio constante del Sol. Tu ruta te lleva ahora hacia el Ecuador, donde el relieve revela un paisaje de contrastes extremos. Antiguas llanuras volcánicas, vestigios de coladas de lava solidificadas, se extienden hasta el infinito. Pero de repente, se ven interrumpidas por inmensas escarpaduras, restos de un pasado en el que el planeta se contrajo al enfriarse. Acantilados de varios kilómetros de altura se elevan como cicatrices dejadas por fuerzas geológicas colosales. En ellos está inscrita la historia de la evolución planetaria. Mientras flotas sobre esta tierra fracturada, lees las marcas del tiempo. Un rompecabezas de cráteres, fallas y relieves testimonia la profunda historia de este mundo. Aquí, nada cambia rápidamente, y sin embargo, todo está escrito en la piedra. Las alternancias de luz y oscuridad, de calor y frío, han esculpido este planeta, pero nunca lo han quebrado. A pesar de la hostilidad de su entorno, permanece inalterable. Insensible a las tormentas del sol, sigue incansablemente su órbita, imperturbable, testigo de las eras pasadas y futuras. Te elevas una última vez, observando este mundo antiguo y solitario. Su superficie accidentada brilla débilmente bajo el sol, mientras las estrellas continúan iluminando el fondo.
Un planeta de contrastes, un equilibrio de extremos, un centinela del tiempo, un bailarín silencioso en la gran coreografía del cosmos. Poco a poco, el sol inicia su descenso, proyectando largas sombras sobre el paisaje tormentoso y anunciando el fin de otro día interminable. El calor se disipa lentamente. El suelo libera su energía acumulada hacia el espacio infinito, y la noche regresa. Las estrellas reaparecen, titilando en la inmensidad cósmica, como si acompañaran en silencio el viaje eterno de este mundo. Mientras sigues elevándote, absorbes esta serenidad. El ciclo perpetuo de luz y oscuridad, de calor y frío, sigue un flujo armonioso e ineludible. Te dejas llevar por este ritmo. Tu respiración se ajusta a esta cadencia ancestral, como si tú mismo te convirtieras en un fragmento de esta danza temporal. Derrapas sobre las regiones ocultas del polo, donde la noche y el frío han reinado durante miles de millones de años sin ser perturbados. El hielo, brillando débilmente bajo la luz estelar, parece pertenecer a otra época, un testigo silencioso congelado en el tiempo. Mientras la mayor parte del planeta sufre los implacables ciclos de la alternancia térmica, estos cráteres oscuros han permanecido intactos, preservando quizás la materia primitiva del sistema solar. Desde esta altitud, percibes el planeta en su conjunto. Su suelo, marcado por innumerables cráteres, escarpaduras y llanuras, cuenta una historia de resistencia. Cada cicatriz de impacto es un archivo de antiguas colisiones, un vestigio del caos primordial. Sin embargo, a pesar de estas heridas, este mundo ha permanecido fiel a sí mismo, continuando incansablemente su órbita, conservando su silencio inmutable. Más alto aún, la tenue exosfera brilla débilmente, un velo delicado de partículas arrancadas de la superficie por la radiación solar. Aunque efímera, persiste, testigo de la interacción constante entre este pequeño mundo y su estrella. El viento solar barre este paisaje austero, llevándose átomos dispersos, formando un vínculo invisible entre el planeta y el Sol. Las horas nocturnas se extienden lentamente, sin atmósfera que disperse la luz o retenga el calor. La oscuridad es absoluta, profunda, infinita. Las sombras cubren la superficie como una segunda piel, fundiéndose con la negrura del espacio. Arriba, las estrellas brillan con una nitidez incomparable, observando desde tiempos inmemoriales a este planeta silencioso. Luego, imperceptiblemente, la luz regresa. En el horizonte, un tenue resplandor dorado anuncia el nacimiento del alba. Las estrellas desaparecen gradualmente, su fulgor suplantado por el inevitable regreso del sol. Poco a poco, la claridad revela nuevamente los contornos del paisaje. Los acantilados escarpados, las llanuras desérticas, los cráteres erosionados por el tiempo. Un nuevo capítulo del ciclo eterno comienza. Los primeros rayos ascienden lentamente sobre las crestas, acariciando la roca helada. En las profundidades de los cráteres polares, el hielo permanece oculto, protegido del calor solar, mientras que en otros lugares la piedra comienza a expandirse con la elevación de las temperaturas. Después de horas de frío extremo, el mundo despierta nuevamente bajo la creciente luz. Observas esta transición, sintiéndote en perfecta armonía con el ritmo milenario de este planeta. Aquí no hay urgencia ni interrupción, solo un ciclo inquebrantable, una danza cósmica inmutable. Te dejas llevar por este movimiento, tus pensamientos se aquietan, tu respiración se vuelve regular. No hay nada que hacer, solo contemplar, sentir, volverte uno con este equilibrio infinito. En el cielo, el sol aparece finalmente en todo su esplendor, sumergiendo el suelo en una luz implacable. El paisaje se enciende bajo el brillo creciente, cada relieve proyectando sombras afiladas. Las misteriosas halos comienzan a brillar de nuevo, reflejando la luz como joyas dispersas sobre la superficie oscura. Desde el espacio, este planeta parece diminuto, un simple punto solitario en la inmensidad. Y sin embargo, su existencia es un testimonio silencioso del pasado remoto del sistema solar, un guardián de la memoria cósmica. Mientras te alejas poco a poco, su silencio te sigue. Su ritmo constante, su persistencia, su danza pacífica alrededor del sol te acompañan, incluso cuando tu camino continúa en otro lugar. La Vía Láctea vuelve a extenderse en el cielo, un río luminoso que conecta pasado, presente y futuro.
Este mundo, a pesar de su soledad, sigue girando, imperturbable, una encarnación del orden y la permanencia en un universo en perpetuo movimiento. Y mientras continúas tu viaje, un fragmento de su equilibrio atemporal permanece en ti, un eco lejano de esta tranquilidad ancestral que sigue vibrando, donde quiera que vayas. Con el ascenso de la luz, el paisaje vuelve a revelarse, emergiendo lentamente de la sombra. Los acantilados proyectan sus contornos afilados sobre el suelo, los cráteres muestran su relieve, y el ciclo continúa, inalterable, sin cambios desde hace miles de millones de años. El calor del día naciente comienza a moldear el planeta. La roca se expande, finas grietas se ensanchan mientras el frío acumulado durante la noche se evapora lentamente. La superficie, congelada apenas unos instantes antes, ahora parece palpitar bajo la influencia implacable del sol. Las misteriosas Hollows capturan la luz como espejos dispersos, sus superficies brillantes contrastando con el paisaje oscuro. Su origen sigue siendo un misterio, pero su presencia otorga a este mundo austero una belleza casi irreal. En el horizonte, las vastas llanuras de lava solidificada se extienden hasta donde alcanza la vista, vestigios de una época en la que el calor interno aún esculpía el planeta. Hoy, estas extensiones permanecen inmóviles bajo el resplandor del sol, recorridas por sutiles fracturas y ligeras ondulaciones, testigos silenciosos de un núcleo enfriado, de un mundo que ha perdido sus flujos incandescentes, pero que conserva su huella grabada en la piedra. Alto en el cielo, el planeta sigue su curso invariable. Un tenue velo luminoso delata la presencia de su exosfera, un frágil aliento de átomos de sodio y potasio arrancados de la superficie por el viento solar. Esta envoltura efímera no es permanente, pero persiste, renovándose constantemente en un intercambio perpetuo con el vacío circundante. El sol sigue ascendiendo, inundando cada grieta, cada fisura con su luz penetrante. A medida que te elevas, la visión del paisaje se agudiza, un mundo de extremos, un equilibrio perfecto entre el horno del día y el hielo de la noche. Cada órbita completa alrededor del Sol añade un capítulo a la historia infinita de este planeta silencioso. Aquí, el tiempo deja de tener sentido. Estirado, distorsionado por la lenta rotación, un solo día equivale a casi 6 meses terrestres. Los cambios no ocurren en un instante, sino en inmensos ciclos en los que la luz parece demorarse, como si quisiera examinar cada detalle de esta superficie marcada. Y, sin embargo, este planeta permanece imperturbable. Anclado en la mecánica celeste del sistema solar, gira sin desviarse, resistiendo las ráfagas del viento solar, conservando intactas las cicatrices de su pasado. Su ritmo, inalterable, escapa al tumulto del cosmos. En el cenit, el calor alcanza su punto máximo. El suelo tiembla bajo la intensidad de la radiación solar. Partículas microscópicas se desprenden y flotan brevemente en la exosfera antes de ser arrastradas por el viento cósmico. Los contrastes entre las regiones claras y oscuras se acentúan, revelando el planeta en toda su austera majestuosidad. Cada cráter, cada llanura lleva consigo la huella del tiempo, miles de millones de años de historia preservados en la roca. Una superficie inmóvil, pero siempre a la espera del próximo ciclo. Te elevas aún más, abarcando el planeta de un solo vistazo. Un mundo pequeño pero robusto, un bailarín discreto dentro del vasto ballet cósmico. Ningún viento levanta el polvo, ninguna atmósfera altera el horizonte. Solo la inmutable alternancia de luz y sombra, la respiración del día y la noche, el movimiento pausado de un astro solitario. Cuando el sol comienza a descender, el proceso se invierte. Las sombras se alargan de nuevo, el calor disminuye y la superficie se prepara para otra noche gélida. La roca se contrae, finas grietas se dibujan mientras el calor acumulado se disipa lentamente en el vacío. Sientes la quietud de este instante, esta transición entre claridad y oscuridad. Este mundo no conoce la prisa, solo la lenta e ineludible alternancia de sus ciclos. No hay apremio ni urgencia, solo la existencia pura, el silencioso paso del tiempo. Las primeras estrellas titilan en el horizonte, sus luces frías rompen el último resplandor del sol. La Vía Láctea se extiende de nuevo sobre el cielo negro, un lazo luminoso que conecta mundos distantes. Abajo, el planeta sigue su curso, manteniendo su trayectoria inmutable,
llevando las huellas de miles de millones de años sin titubear. Luego, el sol desaparece y la noche se impone por completo. El calor se desvanece, la temperatura cae y la superficie vuelve a quedar inmóvil. Pero nada es definitivo, nada está congelado para siempre, porque pronto el amanecer regresará. La luz se expandirá nuevamente sobre los acantilados y las llanuras, y el ciclo comenzará de nuevo. Con la oscuridad regresa el silencio absoluto. Hace apenas unas horas, esta superficie ardía bajo la intensidad solar, y ahora yace inmóvil bajo la mirada helada de las estrellas. Ningún viento barre el suelo, ningún sonido perturba el vacío. El poco calor restante se disipa lentamente mientras el planeta se hunde en la frialdad abismal de la noche. Desde las alturas, observas cómo las sombras engullen los cráteres y los valles. Los relieves se desvanecen, se confunden con la oscuridad, mientras el frío se intensifica. Sin una atmósfera que retenga el calor, la temperatura cae bruscamente. La roca se contrae, se agrieta en un silencio absoluto. Cambios sutiles, imperceptibles para el oído, pero grabados en la piedra. Sobre ti, las estrellas brillan con una claridad inigualable. Sin atmósfera que difumine su luz, parecen más nítidas, más precisas, como si estuvieran esculpidas en el tejido mismo del cosmos. La Vía Láctea se extiende en toda su magnificencia, un río resplandeciente de estrellas y nebulosas, revelando la infinita profundidad de la galaxia. En esta inmensidad, Mercurio parece casi olvidado, un viajero solitario que persigue incansablemente su camino. Derrapa sobre los polos, donde la noche nunca termina. En estos cráteres sumidos en una oscuridad perpetua, el hielo de agua permanece inalterado, congelado durante miles de millones de años. Un vestigio de la época en la que cometas y asteroides depositaron su valiosa carga en este planeta sin atmósfera. Un enigma. El hielo, preservado en la sombra eterna, y la superficie abrasada por el sol, una contradicción que define este mundo. Lentamente, un resplandor dorado reaparece en el horizonte. Las sombras se atenúan, la oscuridad comienza a retroceder. La luz regresa, centímetro a centímetro, acariciando nuevamente los acantilados, iluminando los cráteres y revelando al planeta bajo una nueva perspectiva. Otro día comienza, y con él, Mercurio sigue su ciclo inmutable, fiel a su danza milenaria alrededor del Sol. A medida que ganas altitud, el débil resplandor de la exosfera se vuelve más visible. Un velo delicado de sodio y potasio envuelve el planeta, una respiración tenue, perpetuamente renovada por la radiación solar y los impactos de micrometeoritos. Esta atmósfera efímera no es tangible, solo un intercambio silencioso entre Mercurio y la inmensidad del vacío. Las horas nocturnas se prolongan, alargadas por la lenta rotación del mundo bajo tus ojos. Mientras que en la Tierra el día y la noche alternan rápidamente. Aquí el tiempo sigue otro ritmo, pausado, indiferente a toda prisa. En este silencio, sientes la profundidad del momento, una conexión con la infinita historia de este planeta. Entonces, en el horizonte, aparece un resplandor. Un débil destello señala la proximidad del alba, pero la transición es casi imperceptible. Poco a poco, las estrellas se desvanecen, su luz absorbida por la creciente claridad. Las sombras se retiran lentamente, desvelando nuevamente la superficie accidentada, sumida durante tanto tiempo en la gélida oscuridad. Los primeros rayos del sol rozan las cimas de los acantilados, envolviéndolos en un resplandor dorado. Los cráteres, los valles y las llanuras despiertan tras el abrazo helado de la noche. La roca, contraída por el frío, comienza a expandirse bajo el calor naciente. Pequeñas fisuras se ensanchan imperceptiblemente mientras desaparecen los últimos vestigios del hielo nocturno. Poco a poco, el sol se eleva, y su luz se extiende inexorablemente, transformando el paisaje en una escena deslumbrante, marcada por intensos contrastes. Sombras y luces trazan nuevos patrones, los relieves emergen con una precisión absoluta. Las halos, esas enigmáticas depresiones, comienzan a brillar bajo los primeros rayos, como pequeños espejos dispersos en medio del desierto mineral. El ciclo se ha cerrado, y el ritmo inmutable del planeta continúa. Luz y oscuridad, calor y frío, día y noche, una alternancia eterna que define a Mercurio desde hace miles de millones de años.
Te dejas llevar por esta estabilidad, deslizándote con el despertar progresivo del día, mecido por la calma que envuelve este mundo. Mientras el sol asciende, proyectando su abrasador resplandor sobre la superficie, todo permanece inalterado. Mercurio, marcado por innumerables cicatrices, sigue inquebrantable, su trayectoria estable, su ritmo insensible a las turbulencias del cosmos. En esta repetición infinita, hay una forma de belleza, una prueba de que, incluso en las condiciones más extremas del universo, la constancia puede existir. Sigues ascendiendo, abrazando al planeta en su totalidad. Su suelo, marcado por miles de millones de años de impactos y trastornos cósmicos, es un libro abierto sobre la formación del sistema solar. Cada cráter, cada montaña, cada fractura lleva la impronta de la memoria del universo. Mercurio es un testigo silencioso, un guardián de las eras pasadas. El sol alcanza su cenit, bañando cada valle, cada colina, cada barranco con su luz implacable. Las sombras desaparecen y el día se instala con una intensidad total. Mientras sigues tu viaje, el planeta permanece inmutable, un mundo de extremos, un satélite silencioso del Sol, un símbolo de la resistencia cósmica. Y mientras te alejas, su ritmo resuena en ti. Tranquilo, inquebrantable, atemporal. Guión bajo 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 y el alba se desliza lentamente sobre el horizonte, una delgada línea luminosa que disuelve la noche infinita. Las sombras profundas se desvanecen poco a poco mientras los primeros rayos del sol acarician las crestas y los bordes de los cráteres. Antes de que el disco solar sea visible, su luz ya anuncia el regreso del calor. La superficie despierta lentamente. Cada minuto revela con mayor claridad las estructuras finas de los cráteres, las fallas y las montañas rocosas. El suelo, inmóvil en el frío durante horas, comienza a relajarse bajo el efecto del calor creciente, con pequeños movimientos fracturando imperceptiblemente la corteza. El polvo, vestigio de innumerables impactos, captura la luz y brilla débilmente en este nuevo amanecer. A medida que el sol asciende, los contrastes entre luz y sombra se vuelven más definidos. Los cráteres proyectan largas líneas oscuras sobre las llanuras basálticas, mientras que las zonas más claras comienzan a arder bajo la creciente intensidad del resplandor solar. Pero el proceso es lento, mesurado. Mercurio desconoce la prisa, su ritmo es antiguo, constante, inmutable. Las misteriosas halos vuelven a brillar en las vastas llanuras. Estas depresiones claras reflejan intensamente la luz solar, contrastando con el paisaje oscuro. Su origen sigue siendo incierto, quizá resultado de la sublimación de materiales volátiles bajo el calor extremo. Una prueba de que Mercurio, a pesar de su aparente inmovilidad, sigue evolucionando. A medida que la temperatura aumenta, la roca se dilata, las grietas se ensanchan y pequeños fragmentos se desprenden en silencio. Sin viento ni erosión, cada piedra desplazada puede permanecer inmóvil durante millones de años. El suave oro del amanecer desaparece bajo el brillo implacable del sol. Las sombras se desvanecen, el calor se vuelve insoportable, transformando la cara iluminada en un desierto abrasador, mientras que la otra mitad sigue atrapada en un frío glacial. Un equilibrio inmutable, característico de este mundo. Desde lejos, Mercurio parece minúsculo pero inquebrantable, testigo silencioso de las primeras edades del sistema solar. Marcado por las cicatrices del tiempo, continúa su deriva, fiel a su órbita ancestral. Cuando el sol comienza su descenso, baña las llanuras con una luz dorada. Los cráteres, antes incandescentes, se desvanecen en la creciente penumbra. El calor del día se disipa lentamente. El suelo se contrae bajo el dominio de la noche glacial. Ningún sonido acompaña este cambio. Solo reina una tranquilidad absoluta. Poco a poco, las primeras estrellas emergen. La Vía Láctea se extiende como un río de luz pura, sin filtros atmosféricos que la difuminen. En la oscuridad, la frágil exosfera se hace perceptible. Un velo tenue de partículas de sodio y potasio flota, arrastrado por el viento solar en un intercambio perpetuo con el espacio. Las sombras se extienden hasta envolver el planeta. En los polos,
Cráteres sumidos en la eterna penumbra conservan hielo milenario, un vestigio de los cometas que pasaron hace eones. Un paradoja sorprendente entre la extrema aridez y este rastro de agua preservada. Desde la órbita, Mercurio parece sumirse en un profundo letargo. El ardiente día ha cedido paso al frío absoluto. Cada relieve queda sumido en la noche. El suelo se contrae bajo el efecto de las temperaturas gélidas. Pero en la distancia, un tenue resplandor anuncia la llegada del alba. Poco a poco, las estrellas se desvanecen, borradas por la luz naciente. Los primeros rayos acarician las crestas de los acantilados, despertando lentamente la superficie. La roca, helada por la noche, se expande bajo el calor naciente. Lentamente, la línea nítida entre la luz y la sombra reaparece, revelando cada relieve con una claridad penetrante. Mercurio, fiel a su ciclo milenario, sigue su viaje, indiferente a la eternidad que transcurre a su alrededor. El ciclo llega a su fin. La noche cede al amanecer. La oscuridad se disipa bajo el calor creciente del sol. Mercurio sigue su curso silencioso, repitiendo incansablemente sus ritmos milenarios. El calor aumenta. La roca se expande. Las grietas se agrandan bajo la intensidad solar. Una mitad del planeta arde bajo una luz cegadora, mientras que la otra permanece atrapada en un frío absoluto. Un equilibrio perfecto entre los extremos, congelado en el tiempo durante eones. Bajo ti, el regolito polvoriento cubre la superficie, testigo de miles de millones de impactos. Cada grano de polvo contiene la memoria de colisiones cósmicas que han esculpido este mundo. Allí, en la distancia, la cuenca de Caloris domina el paisaje. Este gigantesco cráter, rodeado de montañas fracturadas, es el vestigio de un impacto catastrófico. Alguna vez inundado de lava, hoy conserva las cicatrices de un pasado violento, petrificadas en la piedra. Más allá, jóvenes cráteres salpican el suelo, sus bordes definidos contrastan con las llanuras más antiguas. Cada marca es un recuerdo reciente del contacto de Mercurio con el universo. El Sol, inmenso e implacable, domina el cielo. Su luz lo inunda todo, proyectando un resplandor aplastante. Su lenta ascensión le otorga al tiempo una nueva dimensión, alargando el día hasta extenderlo por semanas. El paisaje se transforma bajo este calor incesante. La roca libera diminutas partículas, y las misteriosas halos capturan la luz como espejos dispersos en la superficie. Su origen sigue siendo un enigma, pero añaden un aire de irrealidad a este mundo desértico. A medida que asciendes, Mercurio se revela en su totalidad. Pequeño, denso, marcado por el tiempo. Su núcleo metálico le confiere una gravedad sorprendente para su tamaño. Un superviviente de los orígenes del sistema solar, orbitando incansablemente alrededor de su estrella. Poco a poco, el Sol comienza a descender. Sus rayos se suavizan, las sombras se alargan y el calor acumulado se escapa lentamente hacia el espacio. Te diriges hacia el terminador, la línea que divide el día de la noche. Aquí, el contraste es impactante. De un lado, un desierto abrasador. Del otro, un frío sideral. Cuando cruzas a la sombra, la luz cambia. El dorado del día desaparece, reemplazado por el azul gélido de la noche. Las tinieblas se instalan rápidamente. Los valles y cráteres se llenan de sombra. La temperatura cae en picada. La roca se contrae. Un susurro silencioso, un ciclo tan antiguo como el propio planeta. Las estrellas reaparecen una a una, brillantes e intactas, sin una atmósfera que difumine su resplandor. El cielo nocturno es puro, una ventana abierta al corazón de la galaxia. La Vía Láctea se extiende como un río de luz, uniendo a Mercurio con la inmensidad cósmica. Desde la órbita, la exosfera de Mercurio vuelve a hacerse visible. Un velo frágil de sodio y potasio flota en el espacio, iluminado por el resplandor distante de las estrellas. Efímero pero renovado constantemente, este fino manto atestigua el intercambio silencioso entre el planeta y el universo. La noche se intensifica, el calor del día es solo un recuerdo. La superficie, inmóvil, se enfría aún más, pero Mercurio sigue su ciclo, inmutable. Mientras flotas sobre la Tierra oscura, tu propio ritmo se alinea con esta lentitud cósmica. Tu respiración se aquieta,
y la estabilidad del mundo bajo ti se convierte en la tuya. Lentamente, el amanecer se acerca. Un resplandor sutil en el horizonte anuncia el regreso del sol. Las estrellas comienzan a desvanecerse, sumergidas en la creciente luz. Mercurio continúa su camino, y el ciclo comienza de nuevo. La noche se extiende sobre la superficie, borrando el calor abrasador del día. El aire ausente deja paso a un silencio absoluto, donde solo los astros distantes vigilan este planeta desértico. Arriba, los cráteres y acantilados adquieren otra dimensión. Sus contornos, antes marcados por la luz solar, se funden en sombras profundas, congeladas durante miles de millones de años. Más alto, la fina exosfera apenas brilla. Una neblina invisible de átomos flota lentamente, arrastrada por los vientos solares en un intercambio continuo entre el planeta y el espacio. En los polos, los cráteres sumidos en la oscuridad perpetua ocultan una rareza: hielo. Protegido del sol, brilla débilmente bajo las estrellas, un vestigio de antiguas colisiones cósmicas. El tiempo avanza, y Mercurio permanece impasible. No hay viento, no hay sonido, solo la lenta disipación del calor hacia el vacío. Pero ya, un resplandor dorado atraviesa el horizonte. Primero frágil, crece, rozando las crestas de los acantilados. Las estrellas se desvanecen lentamente, devoradas por la claridad naciente. El sol emerge, proyectando sus primeros rayos. La oscuridad retrocede, las sombras se desvanecen y la superficie inmóvil cobra vida nuevamente. El ciclo continúa, tan antiguo como las propias estrellas. El ciclo vuelve a empezar. La noche cede al día, el calor reemplaza al frío y la luz disipa la oscuridad. Durante miles de millones de años, este ritmo inmutable ha definido a Mercurio, siempre igual y, sin embargo, único en cada instante. El sol se eleva y revela nuevamente la superficie esculpida por el tiempo. Acantilados fracturados, cráteres profundos, mares de lava solidificada. Cada detalle reaparece bajo una luz deslumbrante. Las misteriosas Hollows capturan los primeros rayos, reflejando el amanecer como fragmentos luminosos dispersos en el paisaje árido. Su origen sigue siendo incierto, pero añaden una extraña e irreal belleza a este mundo silencioso. Desde lo alto, Mercurio se muestra en su totalidad. Pequeño, pero denso, esclavo de la gravedad del Sol y esculpido por las fuerzas del universo. Su lenta rotación, su órbita elíptica, todo sigue un orden inscrito en las leyes fundamentales del cosmos. Las horas transcurren, el Sol asciende y el calor se vuelve abrumador. Las sombras se acortan y el suelo absorbe la energía implacable del día. Mercurio sigue siendo fiel a sí mismo, un testigo silencioso del paso del tiempo, inmóvil en su equilibrio de extremos. Derrapas en esta tranquilidad infinita. La estabilidad de Mercurio se convierte en la tuya, su permanencia es un ancla en la inmensidad. En esta danza cósmica, eres un simple observador llevado por el flujo del tiempo. Mientras flotas sobre el planeta, sientes su latido profundo y constante, un ciclo de luz y sombra que ha perdurado desde el amanecer del sistema solar. El día alcanza su punto máximo, bañando la superficie con un resplandor implacable. Los cráteres y montañas se delinean con una claridad impresionante, como si Mercurio revelara su historia grabada en la piedra. La temperatura aumenta, la roca se expande y el calor se acumula. Sin una atmósfera que la disipe, la energía solar convierte la superficie en un horno incandescente. Las Hollows brillan, islas luminosas perdidas en un desierto mineral. Su origen sigue siendo un misterio, probablemente vestigios de elementos volátiles sublimados bajo el ardor del sol. Como cicatrices centelleantes, dan testimonio de procesos geológicos aún desconocidos. Los acantilados abruptos trazan líneas inmensas en el paisaje. Resultado del enfriamiento interno de Mercurio, se alzan como arrugas del tiempo, vestigios de un mundo en lenta contracción. Más allá, la cuenca Caloris, uno de los cráteres más grandes del sistema solar, domina la superficie. Sus montañas fracturadas recuerdan el impacto titánico que la creó, liberando una energía que sacudió todo el planeta. A medida que el día declina, el sol se suaviza y las sombras reaparecen. La luz dorada de la tarde transforma el paisaje abrasador en un mar de contrastes más suaves. En la distancia, las llanuras volcánicas son testigos de una época extinta.
alguna vez en fusión, ahora descansan, congeladas y silenciosas. Flotando sobre el terminador, la frontera entre el día y la noche, observas el frágil equilibrio entre el calor y el frío. De un lado, la superficie aún arde bajo el sol. Del otro, ya se congela en la noche gélida. Aquí, los extremos coexisten en una danza perpetua. Un ciclo ininterrumpido, la firma inmutable de Mercurio. El sol desaparece y la noche retoma posesión del planeta. El calor del día se escapa al espacio. La roca se contrae, las grietas se profundizan, inmóviles en el frío absoluto. Arriba, las estrellas reaparecen, puras e inmutables. Sin atmósfera para difundir su luz, brillan con una claridad perfecta, contando silenciosamente la historia del cosmos. En la órbita, la exosfera de Mercurio vuelve a brillar tenuemente. Una fina nube de partículas, liberadas por los vientos solares y los micrometeoritos, forma un velo casi invisible alrededor del planeta. Un soplo tenue, como si Mercurio respirara en la inmensidad del vacío. La noche se profundiza, envolviendo el paisaje en un silencio absoluto. No hay brisa, no hay sonido, solo la presencia de un mundo que gira incansablemente desde hace miles de millones de años. Te elevas, abarcando Mercurio en su totalidad. Pequeño, pero denso, marcado por el tiempo, es un vestigio de los orígenes del sistema solar, un sobreviviente de las primeras eras. En el horizonte, un resplandor tímido anuncia el amanecer. La luz invisible del sol comienza a borrar las sombras, las estrellas palidecen lentamente. El ciclo vuelve a comenzar, un ritmo eterno que guía a Mercurio a través del tiempo y el espacio. La noche envuelve el planeta, congelado bajo un frío extremo. Sin atmósfera para retener el calor, las temperaturas caen drásticamente y la roca se endurece en la oscuridad. Arriba, el universo se despliega en toda su inmensidad. La Vía Láctea se extiende como un río luminoso, un recordatorio del cosmos infinito. La exosfera centellea tenuemente. Partículas de sodio y potasio, animadas por la radiación solar, flotan en silencio en el espacio. Un intercambio constante, una respiración frágil entre Mercurio y el universo. Bajo ti, inmensos cráteres sumidos en la sombra parecen insondables. En lo más profundo de estos abismos, protegidos de la luz durante eones, descansa un secreto inesperado: hielo de agua. Testimonio de un pasado lejano, vestigio de los cometas y asteroides que, alguna vez, sembraron estas preciosas huellas. Sobrevuelas lentamente estos paisajes congelados. Aquí, en la oscuridad perpetua de los polos, el tiempo parece suspendido. Ningún rayo solar ha tocado jamás estos lugares. Ningún ciclo de calor o frío ha perturbado estos hielos milenarios. Son los archivos de un sistema solar en gestación, atrapados en el silencio. Mientras sigues tu deriva, sientes la sutil atracción de Mercurio. Su denso núcleo metálico, antaño en fusión, aún emite un débil campo magnético, el eco de un pasado más activo. Un recordatorio de que este planeta no es solo una roca errante, sino un mundo cargado de historia. Las horas se alargan, la noche permanece. En Mercurio, una sola noche dura semanas, un ciclo infinitamente lento. Luego, de manera imperceptible, un resplandor aparece en el horizonte. Un destello tímido, señal del regreso del sol. Las estrellas, tan brillantes hasta hace unos instantes, se desvanecen suavemente bajo la creciente intensidad de la luz. Los primeros rayos rozan las cimas de los acantilados, proyectando un resplandor dorado sobre la roca fría. Lentamente, las sombras retroceden, la superficie emerge de la noche. Finalmente, el sol cruza el horizonte. Su luz inunda los valles, calienta la piedra endurecida, estira el suelo en un movimiento imperceptible. El ciclo comienza de nuevo. Luz tras oscuridad, calor tras frío, Mercurio sigue su danza eterna. La historia de este planeta es la de la resistencia. Esculpido por los impactos, sometido a los extremos, permanece inmutable, fiel a su órbita. Te alejas, observando Mercurio en su totalidad. Su belleza no radica solo en sus cráteres y acantilados, sino en su propia existencia. Un mundo de opuestos en perfecto equilibrio. Mientras te alejas, el planeta se desvanece en la inmensidad del cosmos. El sol asciende,
iluminando el paisaje con un resplandor abrasador. Y el ciclo continúa. Pero sabes que la noche volverá, como siempre. Un ciclo infinito, el latido silencioso del tiempo. Visto desde arriba, Mercurio revela su belleza cruda e intacta. El paso del amanecer al resplandor cegador del día es instantáneo. Ningún filtro, ninguna nube atenúa la luz. La superficie comienza a centellear bajo la intensidad solar, un juego de calor y reflejos sobre la piedra iluminada. A medida que el sol asciende, el suelo absorbe su energía implacable. Cráteres, acantilados y llanuras petrificadas se revelan en toda su austera magnificencia, cada grieta llevando la huella del tiempo cósmico. Las misteriosas Hollows capturan la luz, brillando como focos de energía dispersos sobre la superficie oscura. Su origen sigue siendo incierto, vestigios de materiales volátiles o rastros de un proceso aún desconocido. Su resplandor espectral añade una dimensión enigmática a este paisaje mineral. Las grandes llanuras lisas se extienden hasta el infinito, vestigios de un pasado volcánico ya extinguido. Antaño líquidas bajo torrentes de lava, ahora están marcadas por miles de millones de impactos, cicatrices de una lenta transformación. En el horizonte, surge la cuenca Caloris, una inmensa cicatriz dejada por un impacto de violencia inusitada. Alguna vez un océano de roca fundida, hoy está congelado bajo un sol implacable. Sus montañas, esculpidas por la onda expansiva, recuerdan la magnitud de los eventos que han dado forma a Mercurio. Abruptas fallas se extienden por cientos de kilómetros, testigos de un mundo que se ha contraído lentamente al enfriarse. Sus sombras marcan el suelo, un testimonio del lento movimiento interno de un planeta que, sin embargo, parece estar detenido en el tiempo. Al mediodía, el calor alcanza su punto máximo. Sin atmósfera que lo disperse, la roca arde bajo la radiación directa, luego libera su energía en el espacio. Un ciclo interminable, donde la piedra respira al ritmo del universo. Pero ya el día llega a su fin. El sol desciende lentamente, alargando las sombras, suavizando los contrastes. Los tonos dorados inundan la superficie, bañando los cráteres en una luz más tenue. Luego, el calor se desvanece bruscamente, reemplazado por un frío absoluto. Las estrellas reaparecen, una a una, mientras la noche se instala. La noche vuelve a extenderse sobre Mercurio. El suelo, recalentado durante todo el día, libera lentamente su energía en el vacío. Las sombras se profundizan hasta borrar los relieves. En este silencio perfecto, la superficie se contrae bajo el frío glacial. En lo alto de la órbita, un velo de partículas de sodio y potasio brilla tenuemente. Residuos del viento solar, la frágil exósfera atestigua el vínculo invisible entre el planeta y el universo. El cielo, sin atmósfera que altere su claridad, revela la Vía Láctea en todo su esplendor. Cada estrella brilla con una luz pura, proyectando un eco luminoso sobre la superficie. En los polos, los cráteres sumidos en la oscuridad eterna albergan hielo. Vestigios de cometas del pasado, estos depósitos congelados han permanecido intactos durante miles de millones de años, preservados del sol. El tiempo se alarga, la noche parece infinita. No hay brisa, ni sonido, solo la lenta rotación de Mercurio siguiendo su órbita inmutable. Pero ya, un frágil destello atraviesa el horizonte. La primera luz del alba resbala sobre las crestas, disipando las tinieblas. El frío aún persiste, pero la luz crece, prometiendo calor y movimiento. Un nuevo ciclo comienza, fiel al latido silencioso del universo. Lentamente, el terreno emerge de las sombras. Los primeros rayos del sol encienden las cimas con un resplandor dorado, proyectando inmensas sombras sobre las llanuras antes de desvanecerse bajo la luz cegadora. El día regresa y, con él, el calor. La roca se dilata bajo la intensidad solar. Los cráteres y acantilados revelan sus formas con una precisión brutal. Las misteriosas Hollows capturan la luz matutina, brillando como islas luminosas en el suelo oscuro. Su origen sigue siendo incierto, pero su resplandor espectral confiere a Mercurio un encanto enigmático. A medida que el sol asciende, la intensidad luminosa se vuelve implacable. Las sombras desaparecen y la superficie, bañada de luz, alcanza temperaturas extremas. Los abruptos acantilados se extienden por kilómetros,
Recuerdos de un mundo que se ha contraído lentamente. Dibujan líneas rígidas sobre el paisaje, marcas del lento enfriamiento del planeta. La cuenca Caloris, una inmensa cicatriz de un impacto primitivo, domina el horizonte. Sus relieves petrificados atestiguan la potencia de las fuerzas que han moldeado a Mercurio. A medida que avanza el día, el calor se vuelve insoportable. Sin atmósfera que lo retenga, la roca sobrecalentada irradia su energía directamente al espacio. El sol parece inmóvil, extendiendo el tiempo. Un solo día aquí dura más que un año entero, un ciclo lento e inalterable. Luego, poco a poco, la luz comienza a menguar. El sol desciende, alargando de nuevo las sombras, bañando los acantilados en una luz dorada. En la frontera entre el día y la noche, el terminador divide el suelo en dos mundos. De un lado, un horno ardiente. Del otro, un desierto helado. Cuando el sol desaparece, la noche se instala bruscamente. Los últimos destellos se apagan y la superficie cae en un silencio gélido. Las estrellas reaparecen, claras y nítidas, su luz viajando sin obstáculos a través del vacío. El calor se disipa en el espacio y la superficie petrificada se contrae bajo el frío. En lo alto de la órbita, un velo de partículas de sodio y potasio flota tenuemente, testigo del sutil vínculo entre Mercurio y el universo. Los polos, sumidos en la oscuridad, esconden depósitos de hielo milenario, vestigios de la época en que los cometas impactaban la superficie del planeta. La noche se alarga, inmóvil en un silencio absoluto. Pero pronto, un pálido resplandor aparece en el horizonte. La luz avanza lentamente, rozando las crestas, borrando las sombras. El frío aún persiste, pero el calor regresa, y un nuevo día comienza. Un ciclo eterno, fiel al latido silencioso del cosmos. Muy por encima de la superficie, la exósfera se hace visible. Un velo frágil de partículas liberadas por la radiación solar y los impactos de micrometeoritos. El sodio y el potasio brillan débilmente, como un resplandor fantasmagórico envolviendo al planeta. Esta fina atmósfera es efímera, renovándose y dispersándose continuamente en el espacio. Y, sin embargo, permanece, prueba de que incluso aquí, en el silencio más profundo, hay movimiento. Las estrellas brillan con una intensidad sin igual. Sin aire que difunda su luz, aparecen con una nitidez absoluta. La Vía Láctea se extiende como un río luminoso, un puente entre los mundos, entre las épocas. La lenta rotación de Mercurio prolonga la noche, un silencio suspendido en el tiempo. Nada se mueve, nada altera la tranquilidad de un mundo que sigue su viaje inmutable a través del cosmos. Luego, un tenue resplandor en el horizonte. Un primer temblor de luz anuncia el amanecer. Las estrellas se desvanecen poco a poco, su brillo opacado por el creciente fulgor del sol. Las cimas de los acantilados capturan los primeros rayos, dorados y delicados, mientras los valles siguen sumidos en la sombra. Lentamente, el suelo helado comienza a absorber el calor. La roca se dilata, el regolito brilla bajo la luz naciente. Las misteriosas Hollows reflejan el nuevo día, resplandeciendo como espejos dispersos sobre la superficie. Su origen sigue siendo un enigma, pero añaden una extrañeza fascinante al planeta. El calor aumenta, las sombras desaparecen y la superficie resplandece bajo la implacable luz solar. Otro día comienza. El ciclo continúa, inalterado desde hace miles de millones de años. Y tú, flotando en este equilibrio perfecto, te conviertes en un testigo silencioso de la infinita historia de un mundo atemporal. A medida que el sol asciende, la superficie se transforma. Los acantilados proyectan inmensas sombras que poco a poco se encogen, dejando que la roca ardiente se extienda bajo un cielo desnudo. Las fisuras se ensanchan con el calor, la roca parece respirar lentamente. A lo lejos, la cuenca Caloris domina el paisaje, una inmensa cicatriz de un impacto ancestral. Sus cadenas montañosas capturan los últimos vestigios de frescura antes de sucumbir por completo a la luz. Las Hollows siguen brillando, enigmáticas, quizás testigos de fuerzas aún desconocidas. El día avanza y la temperatura supera los 400 grados. Nada perturba este desierto abrasador, ningún viento, ninguna brisa. Solo el lento paso del tiempo rige esta tierra inmóvil. Finalmente,
La luz se atenúa y el día llega a su fin. Las sombras se alargan, se extienden sobre las llanuras. El terminador, esa frontera entre la luz y la oscuridad, avanza lentamente, dividiendo Mercurio en dos mundos. De un lado, un calor aplastante, del otro, una noche glacial. Luego, el sol desaparece, el suelo se contrae bajo el frío, las fisuras se cierran y la superficie vuelve a quedar inerte. Las estrellas reaparecen, y la Vía Láctea se alza de nuevo, testigo inmutable del ciclo sin fin. Un soplo discreto atraviesa la exósfera, un intercambio invisible entre el planeta y el espacio. La noche es total, pero pronto, un nuevo resplandor en el horizonte. El ciclo continúa, inquebrantable, eterno. Luego, en el lejano horizonte, la oscuridad comienza a disiparse. Una fina luz, apenas perceptible, se desliza lentamente sobre la curvatura del suelo, anunciando el amanecer inminente. El sol sigue oculto, pero su presencia ya se hace sentir. Un calor tenue, una promesa de cambio. Las estrellas, que han reinado toda la noche, se desvanecen gradualmente, su resplandor frío absorbido por la creciente luz de la mañana. Las primeras estructuras emergen de la sombra. Las cimas de los acantilados se iluminan bajo los primeros rayos del día, como si recibieran la luz. Las paredes de los cráteres aún proyectan largas sombras, mientras los valles siguen sumidos en la oscuridad. Pero poco a poco, la luz gana terreno, centímetro a centímetro, fluida e imparable. La roca, atrapada en el frío nocturno, comienza a expandirse. Las fisuras, esculpidas por los extremos de temperatura, se cierran lentamente, como si el planeta exhalara. Las misteriosas halos capturan la primera luz y la reflejan con una intensidad sobrenatural, como espejos líquidos dispersos sobre la superficie. A medida que el brillo del día crece, el relieve del planeta vuelve a revelarse. Cráteres, llanuras y acantilados cuentan una historia esculpida en piedra, un testimonio de antiguos impactos y de fuerzas tectónicas extintas. Mercurio no cambia, sigue siendo lo que siempre ha sido, un vestigio del pasado, un testigo silencioso del tiempo. El sol asciende y la luz se intensifica. El contraste entre sombra y claridad se suaviza, mientras la superficie arde bajo la implacable radiación. El ciclo continúa, indiferente a las edades, perpetuo, inmutable. Y tú, llevado por esta absoluta regularidad, observas. Mercurio sigue su curso, imperturbable, fiel a su danza milenaria alrededor del Sol. Y en este ritmo infinito, te conviertes en un espectador silencioso de un ciclo que no conoce ni principio ni fin.